Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Di ka paabak iti dakas, par makamkit di ti dakas babaan iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, Oh, apay. umay ka. Tumanaw ka dito'y tawa. Apay, aya. Kita ang lumabas manin ni Linda. Rinabi mo ito na rumrumwar. Wan nga rod, sumangpeten iti parbangon. Wano saan, agsapan. Papanan na nga ta. Dakkel ti suspetsak lakay. Suspitsam nga. Agtrab-trabaho ije video kyan ni Linda. Anya? Takwa tuman. Kat, man ano kumangay, nagpapaikas GRO. Hay, mangibaba inday ta babae. Rumbeng laeng apumanaw dito'y lugar tayo no kastana. Mare, nakitam ka din ni Linda idirabi Ay na, nakitakpay idi nagawid iti parbangon. O, makitam day ta. Hostessa talaga. Kunamla no asino anak ka day ta babae. Pagsusublatan mo't lagayam dagiti lalaki. Ay, Mangibabain. rumbang nga pumanaw diti lugar tayo. Kasano nga tayo ti aramiden tayo? Tapno pumanaw. Petisyonan tayo na. Total, saan mo't ataga dito'y dayta ang babae? Ngarod dayo laeng. Ne, nakasukat ka matlakay. Mapanak man iji balay da pare, Ben. Anya nga iti aramiden nyo? Agaw awis nga raw. Aginom kayo manan? Manyagat ni bakit ko na, tagungot man ay. Saan ka mapan? Italahan mo. Kunak ngamin kan kaadakas ti impluensya day ta akumparem. Ay po, kompormi man lati papapanan ti saritaan ay. Inak man lang ay. Masapa ka nga gawid. Awan ka duami kadagiti ubing. Naibusan ti tagay ta pare. Huwag nga raw. Kahit mo ka di pa iti uminom. Ito na pare. Amukon, mapantaman aginom medyo ili. Harabi mo tayo. Apay, mabutang ka. Saan mo't kit di pare? Intaman kit di iti video kiyan. Sige man lang. Kasla mapilpilitan ka. Saan? Mala, intang harudan. Oh, agurdar ka ni tiarak pare. Sakti makam mo. Una pare. Saan ka di ani Linda day jay? Una niya. Si Karuba tayo GRO. Ay ba man pare? Payapayaman. Sige maday ta. Masidagan pare. Napintas matgayam no rabian niya. Ungarod pare. Anya pa ka diti order you? Agtugaw ka man dito yabay ko, Linda. I-table da ka man. Sana ka makiteb-table. Di ka man. Agtugaw ka kidi. Ipotam ti imak. Agulaw na yung amom naglindi. Mano ka di ayat kahit mabayad Ipotam ti imak. No di mo kahit ang mga yabak iti pulis. Agin di ka ba yaman? Basta awa ka. Kahit na lang tinangat nga tao presyo pare. Agin tadalos. Pwe! Pagsusublatan da kan tomal lang dagiti lalaki. Sakit ulo ka na bigatan na. Agasam mat ngamin taparbangonan anagawid ka. Ano kami tinainom mo ni pare Ben? Bakit? Napanan nyo idirabi Edi kami lang balay ni pare Ben. Imbagak matkin ka dita. Saan aya? Amok, saan la adita tinapanan nyo? Timplanak man kita iti kapik. Sakbay mapanak trabaho. Napan kayo ije video kyan apagtrab-trabahuan ni Linda. Anya? Di ka naglibak pay. Adda na kaibaga kanyak, anak kita da kayo. Oh, gat, man ano ko ma? Talaga aday ta a babae. Sino ang babae? Ni Linda.
Ni, anya man ang tibasol na. Malas day ta babae. Anya? Rumbang la ang apumanaw ditoy. Apay ko mapapanawam. Sulisugan na kayo alalaki. Demonyo day ta babae. Ay apo, tila ibagpagamay. Naskan apumanaw day ta babae. Saan kami nga agsardeng aging gaasaan apumanaw? Oray siya, kayat ko ang mapukaw day ta babae diti lugar tayo. Talaga, narugit day ta babae. Talaga ka di adisidido ka apapanawon day di babae? Wan mare. Ay kat padaanam ano agawid, ta ipungot-pungot mon. Anya, Wan, pasarunwak to matan. wana niya. Aramidam di kayat mong aramidin kankwana, Isabel. Ipungot-pungot ko. Ta talaga nga agburburak ti darak iti daytang a babae. Oh, apay nagsapa ka nagluto. Adda pa na. Sa dino. Saan ka man adamag-adamag? Sige, tain na kon. Linda, Si ka ni Isabel? Juan, asawa ti lalaki akayat mo as sulisugan. Anya? Talaga anarugit ka a babae. Ipatak ni mo! Pumanaw ka ditoy! Pumanaw ka ditoy, wano patayan da ka! Pirmi, di pa nang pungot-pungot mo kankwana, Mare. Talaga, Saan pa'y pulos alimaban? abakan nakit din kat nagdakkel ti bagit. Sa bagay, Nagkutong. Kan, paati wakit din kan kuana. Nagawid nga sang sangit. Mabutingan alumabas day ta babae. Sigurado. Makitak pa'y alumabas, ta makita na. Pagdarao kong tirupa na. Naungat ka talaga, Mare. Bilibak ka. Di ka lamabain. Apay, Agasam, tayong pungot-pungot mo kit din ni Linda. kasjay ti may parbang kan kuana. Tapay, anya ti basol na kan ka, ha? Kayat nakaasulisugan. Anya? Nailunod day ta babae. Iso nga adaywang. Ay apo, agmauyong kansan. Basta adaywang day ta babae. Day tati kayat kong aramidam. Diyak sa kayatan ti agbyag pa'y tata. Taapay, balasang ka. Nagdakas mati pa nagkit-kita kanyak dagiti kalugaran tayo. Inan-ano da ka? Malasak ka no, tata. Anya? Anya lang ti pangbiag ko kadagiti anak kong imbati kanyak nila kay ko. No saan nagtrabaho. Ay, Pimanaw kami di lugar mi. Ita, kaskas di apa nang iruruman matlang tir aramidan kanyak dagiti tattao dito eh. no kasta. Panawanan. Tapno panagnagam kadakwata. Asaan ka adakas? Akas iti pampanunutan ta. Anya ti kaya tiyo asawan. Umikat kayo trabahom. Uwan tata. Panagkunak. Day ti kasayatan nga aramidan. Ado di ta ti mabalin mo apagpatulungan. Agnegosyo ka ah. Uwan tata. Ado kami amang tulong ken ka. Nakitakmat ni Linda anapan ija munisipyo. Jay hostess. Anya nga'y tinaramid na ijay. Agpatpatulong ka no. Anya? Anya nga'y atulong ti kasapulan na. Kaya't nakanuti ag negosyo, iso nga imasidag ka ni Mayor. Ay, may sa a hostess. Kasano ko maatulungan da? Saan da nga ta atulungan? Apay ko maatulungan da? Kat nagrugit da ya babae. Pinanawak ija munisipyo ang makipilpila. Jak amo ano tulungan da. Ay, awan. Patyanak mare. Nukas na a klase ti babae. Agmalas latta ti biyag na. At nagaya man kantinam, Linda. Uwan. Ado pa'y ti aggatang. Anya ti katangam.
Si Kakuma. Anya, Kursunada ka kahit. pangaasim man to sardangan nak. Mano ka diti kayat mo? Ibagam lang. Sa anak akas iti pampanunutam. Sinipat na. Pumanaw ka no di mo kayat ang mga yabak ti pulis. Pumanaw ka! Kita ang manday ta a hostess. Agnik negosyo matan. Ay na, malugin tumitlaang. Ngamin, malas. Kaslamayat mo dyan negosyo na. Napadakkel na. Ado ti agatang kenkwa na. Italang dayta. Patyan na. Nangag ko ti pagsarsaritaan nyo, adwa. Day taman a hostess. Ay na, oray anya pa'y aramiden na. Saan ama ilamang amay sa ahostes? A pinagsisinublatan dagiti lalaki. Apay nga iruruman nyo ti padayo a tao. Anya? Awan karbangan nyo amang husga iti padayo a tao. Abay, da kayo. Awan ka di ti basol yaw. Sumungbat kayo man. Panawan taman laangan dayto alakay mare. Kunamlan asino? Sige, intan. Mabaling ka diti makitugaw kada kayo? Makimismisa ka na. Uwan. Italaan namin anak kita dak dito simbaan. Anya ngay mare. Pagtugawan ta iti abay ta. Sa anak adakas a tao. Saan dak kumakagura? Awan ter aramidak amadi kada kayo. Kayat ko laeng ti makigayam. Kuna ti Lucas, Kapitulo 6, versikulo 42. Kasano ti panagkunam nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Sika nga agin sisingpet, ikatampay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam amang ikat iti puling nga adda iti mata ni kabsat mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay. Nainbag nga oras kada kayo amin.